Dziedziusia wam chciałam życzyć, żeby się bawił z naszym dziedziusiem. I chciałam wam życzyć dużo szczęścia i cudownej podróży podślubnej. I żebyśmy się często spotykali i żeby Sylwetka była najszczęśliwsza na świecie, bo bardzo, bardzo na to zasługujesz. Pamiętaj o tym, Leszek. Jak nie, to cię znajdę. Dziękuję. Życia razem z Leszkiem i chciałam być bardzo oryginalna, właśnie słyszałam, co powiedziała moja przywódczyni, więc życzę wam dużo zdrowia i szczęścia. Dużo dzieci. Dużo dzieci. Ilonka, słuchaj, chciałabym ci życzyć, aby na tej twojej nowej drodze każdy jeden, absolutnie kolejny dzień był potwierdzeniem słuszności twoich decyzji. Żebyś była zawsze szczęśliwa, zawsze uśmiechnięta i zawsze taka piękna, jaka jesteś teraz. Każdego dnia. Leszku, tobie też oczywiście, bądź taki piękny, jak jesteś teraz. Bardzo was kocham, chcę, żebyście zawsze byli przy mnie i wybawię wam dziedziusia. Ojej, jesteście wspaniali, naprawdę. I szczęścia wam życzę. Do końca dni bądźcie razem. Wszystkiego najlepszego do tej pory, żeby im się ułożyło i żeby wszystko było ok. Wszystkiego najlepszego. Dobra, szczęścia, słuchajcie. Cześć, życzę. Do dobrego. Do państwa młodych, co zdrowia, szczęścia, żeby dziecka się dorobić zdrowego, szybko. No ja życzę oczywiście tego samego, żeby jak najdłużej są wytrwali i dalej to szczęśliwie. Żeby byli zawsze szczęśliwi, uśmiechnięci, pełni miłości, mieli wspaniałe dzieciaczki i w ogóle wszystko, żeby było co sobie. Wszystkiego najlepszego. Starczy, ja? Jasne. Dużo dzieci, dużo seksu i tak. I małych bolsików. Trójkąciki. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego na nowe to życzę. Życzę ekipa z Portierni. Przepraszam was, że nie jest osobiście mam. Serdeczniejsze życzenia, żeby się dzieci urodziły, a starzy podzieli. Wszystkiego najlepszego, zdrowia i miłości. Nowej trycy życia niech mi się powodzi jak najlepiej. I wybudowali sobie gniazdo, żeby byli osobno, jak dwa ptaki. Życzę im zdrowie, do matki dzieci. Do matki dzieci. Do szczęścia, pomysłności, spełnienia marzeń, nowych życia, dużo dzieci i ogólnie zadowolenia z życia. Zadowolenia, uśmiechu, podróży po prostu i Leszkowi życzę dużo szczęścia, zdrowia na kolejne 100 lat małżeństwa, dużo potomstwa, no i pieniędzy. Wystarczy. Wszystkiego dobrego, dużo pieniędzy, mało godzin.